Sentence cuintri di Babilonie, viodude di Isaie, fi di Amos. Suntune mont scrodeade alçait un stendart, alçait la vôs viers di lôr, scjassait la man, par ch'a jentrin pes puartis dai grancj. Ur ai dât un ordin a di chei che mi son consacrâts. O ai clamât par gno svindiç i miei valorôs, braurôs de mê grandece. Berlis di fole su pe monts, come chel di une sdrume di int. Berlis sunsurôs dai reams, des ghernassis intropadis. Il Signôr des schiriis al passe in rassegne un esercit di vuere. A vegnin di une tiere lontane, dai confins dai cîl. Il Signôr e imprest de sô rabie par fiscâ dute le tiere. Ciulai, parcè che la zornade dal Signôr e je dongje, a ven tant che un fruç volût di chel ch'al po dut. Par che dutis lis mans inflapissin e ogni cûr di om si dislît. A son sconsortâts, ju gafin spasmis e dolôrs. Si stuargin tant che une che e je daûr a parturî. Si cjalin un cul altri scaturîts. Li lôr musis a son musis di fûc. Ve, che rive, crudêl, la zornade dal Signôr, cun rabie, smare e svindiç, par fâ de tiere un desert e par svinidrî di li i pecjadôrs. Di fat lis stelis dal cîl e li lôr costelazions non fasin plui lusî la lôr lûs. Il soreli si scurissarà biel ch'al jeve, e la lune non slargjarà plui la sô lûs. O scjastiarai il mâl su la tiere e i triscj pe lôr inicuitât. Le fasarai finide cu l'arogance dai supierbeôs e o umiliarai la supierbe dai tirans. O fasarai deventâ l'om plui râr che no l'aur, e il mortâl plui râr che no l'aur di Ofir. Parcè o scjassarai il cîl, e la tiere a cloparà te sô fonde. Pa colpe de rabie del Signôr des schiriis, te dì che la sô rabie a scloparà. E al sucedarà, come une gazele fate scjampâ e come pioris che nissun no lis regone. Ognidun al corarà viers de sô int, ognidun al scjamparà viers de sô tiere. Dut chei ch'a saran cjatâts a saran passâts fûr par fûr, e chei ch'a saran intivâts a colaran di spade. I lôr frututs a saran sfracaiâts sot i lôr voi, li lôr cjasis a saran rafadis, e li lôr feminis dopradis. Ve, jo o stici cuintri di lôr i medians, che no bacilin pa l'arint e che no deventin mats par l'aur. Cui arcs a butaran par tiere i zovins, no varan remission dal frut dal grimp, i lôr voi no si lassaran vedûl dai fruts. Babilonie, lo sflandôr dai reams, la braure supierbeose dai Caldeos, Diu la butarà par aiar come Sodome e Gomore. No varà plui int a stâ, e no sarà popolade di ete in ete. L'arabo no platarà plui aventi la sô tende, e nancje i pastôrs no fasaran plui stalaç. Aventi si sistemaran lis bestiis dal desert, i çus a jemplaran lis lôr cjasis, a fasaran la lôr tane i struts, a balaran i satiros. Lis jenis a vuacaran tai siei palaçs, e i sciacai tes cjasis di lusso. La sô ore si sdongje, lis sôs zornadis no saran slungjadis.